كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, накъост ву шен доцца и хаттар, накъост вара шен болх беш, риба лелочехь банкехь, цуьнга аьлча, хӀара ша дуьйцуш дерг хабар ю хӀунда ю и хьарам бохуш, тӀаккха къобал ца до цо, цуьнца хӀун юкъаметтиг хила еза аьлла. АллахӀ Дала боху, عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. ХӀай ийман диллина болу нах, кхера АллахӀах, хӀара аят АллахӀа доссийна ду риба хьарам еш. И проценташ лелор хьарам деш АллахӀ Дала доссийна аят ду хӀара. ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш хьалха лелош йиссина йолу рибах иза Ӏаддита боху АллахӀ Дала. Нагахь санна шу муъмин нах далахь, шу бусулба далахь, шу ийман диллина далахь. فإن لم تفعلوا, аша и ца дахь, فأذنوا بحرب من الله ورسوله. АллахӀ Дала хоийла шуна боху тӀом бу шуна АллахӀера а, цуьнан элчангара а. Цундела АллахӀ Дала хьарам дина долчу хӀуманах ду риба лелаяр. АллахӀ Дала хьанал динчух ду йохка-эцар лелаяр. Йохка-эцар лелаяр вайна магийна ду, амма риба лелаяр иза хьарам дина ду. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. ХӀай ийман диллина болу нах, риба ма дойийла аша боху, сов доккхуш, дукха а дууш. Цундела иза чӀогӀа бусулба стага генавала везаш долчу хӀуманах ду иза. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس, боху АллахӀ Дала. Баккъалла риба юуш болу нах хӀокху дуьнен чохь къематдийнахь хьалагӀовттур ма бу уьш, шайх жин хьакхаделла болу нах санна, шайтӀа шайх хьакхаделла болу нах санна. Оцу кепара иштта хьалагӀовттур бу уьш къематдийнахь. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. Иза цара алар бахьана долуш, риба процент лелор а йохка-эцар санна ду-кх иза аьлла. Тахана иштта боху иза накъосто тӀаккха. Йохка-эцар санна ду-кх иза, АллахӀа магийна ду-кх иза, боху-кх цо иза. И алар цара бахьана долуш, лазаме хир долу Ӏазап хир ду царна. وأحل الله البيع وحرم الربا. Баккъалла АллахӀ Дала йохка-эцар магийна вайна, амма риба процент иза хьарам дина боху. Аяташ цу хьокъехь дуккха а ду. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина долу хӀума хьанал деш волу стаг, иза бусулба динах араволуш ву иза. АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀума цо хьанал дичи, бусулба динах араволуш ву иза. Цундела эцу стаге тӀаккха дӀакхачо деза иза, иза хьарам хилар аяташца, хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу хӀума а, иза цунна дӀакхачо деза иза, тӀаккха дӀакхачийначул тӀаьхьа иза шечунна тӀера волуш вацахь, тӀаккха цо деш дерг керстанал ду. ТӀаккха цо деш дерг керстанал ду, эцу стагах генавала веза, тӀаккха Ӏадвита веза иза. Нагахь санна эцу шечунна тӀера ца валахь, цуьнца хила езаш йолу юкъаметтиг муха ю, Делан мостагӀашца хила езаш йолу юкъаметтиг ю. ТӀаккха цуьнца цхьа а юкъаметтиг лелор яц, нагахь санна цо АллахӀ Дала риба хьарам йина хилар цо къобалде ца дахь, Ӏадвитар ву иза, цунах генавер ву. والله تعالى أعلم.